Mulla on se läpakkalaadija ja mulla on se telefonilaadija. Ja mõlemal on pealkirjas, et nende töötämiseks on vaja 230 voltti. Aga kuidas saab nii olla, et ma ühendan nad ühte ja samasse pikendusjuhtmesse, eri pesadesse ja pikendusjuhtme veel vooluvõrku, kus on ka 230 voltti ja 230 voltti ja 230 voltti? Kas igal pool ongi siis pinge kogu aeg sama? Uurime järgi. Pikendusjuhtme ja seinakontaktid on kõik oma vahel ühendatud rööbiti ehk kõrvuti ehk paralleelselt. See tähendab, et iga pikendusjuhtme pesa ühendus on just kui eraldi seisev vooluahel, mille otsad on ühendatud sama pingeallikaga, näiteks seinakontaktiga. Niimoodi liiguvad laengud erinevate pesade ühendustest teistest ahelatest sõltumatult. Kui ahelate algus ja lõpppunktid on samad, siis ahela otsade vahel on pinge ka sama. Okei, mõtle. Jada ühendust me võrdlesime klassiga matkarajal. Rööpühenduse jaoks võiksime võtta veepargi liutorudega, mille suur kamp noori tahab alla sõita. Vaata, siin ei ole mitut metsarada, mis oleksid ühes jadas, vaid mitu liutoru rööpselt ehk paralleelselt. Oletame, et kõik torud algavad sama kõrgusega torni otsast ja jõuavad samale põrandapinnale. Mõned torud on järsemad ja lühemad ja kiiremad, teised laugemad, pikemad ja aeglasemad. Kuid kõrguse muutus on ikkagi sama. Meil on vanad tuttavad, voolutugevus, pinge ja takistus. Selles näites on voolutugevus see, kui palju noori kindla aja jooksul torudest läbi tuleb ja basseini plärtsatab. See, kas toru on kiire või aeglane, on just kui takistus. Ja pinge on torude kõrguse muutus, mis on kõigi torude puhul sama? Täpselt. Kõigi torude puhul on kõrguse muutus just sama, ehk pinge on kõigil sama. Rööpühenduses on iga tarbja või ahela pinge võrdne kogu pingega. Siin on kolm lampi omavahel ühendatud rööbiti. Ühest lampist lähevad juhtmed järgmisesse lampi, rööbiti järgmisesse lampi ja rööbiti vooluallikasse. Ma rakendan neile 6 volti ja kui ma mõõdan voltmeetriga iga lampi pinget, siis igal lampil on ka täpselt samamoodi 6 volti. Aga voolutugevus on see erinev. No, kui ühed noored lähevad aeglasest torust, siis need jõuab sama aja jooksul basseini vähe. Selle toru voolutugevus on järelikult väiksem. Aga see ei mõjuta neid noori, kes kiiremast torust laskuvad ja selle toru voolutugevus on järelikult suurem. Igas erinevas torus on erinev voolutugevus. Kui näiteks üks toru on katki, siis teised torud töötavad jätkuvalt ju edasi. Vool teistes ahelates ei katke, kui üks ahel puruneb. Aga kogu voolutugevus on ju see, kui palju noori kõikide torude pealt kokku sama aja jooksul alla jõuab. Ehk rööpühenduses on kogu voolutugevus võrdne kõigi tarbjate või ahelate voolutugevuste summaga. Aga iga tarbja või ahela voolutugevus sõltub ainult selle takistusest ja selle pingest vastavalt Ohmi seadusele. Need kolm lampi on ühendatud rööbiti, aga iga lampiga on jadamisiga ampermeeter. Kui ma vaatan ampermeetrite näite ja need kokku liidan, siis ma saan kogu voolutugevuse. Ja samamoodi on erinev takistus. Mõned torud on eriti kiired ehk väikese takistusega, mõned aeglased ehk suure takistusega. Aga kuidas on kogu takistusega? Kui me võtaksime aeglase toru ära, kas torni otsas olevad noored saaksid kokkuvõttes kiiremini alla? Ei saaks. Ehk aeglane ja kiire toru koos on kokku väiksema takistusega kui näiteks ainult kiire toru. Seda on hea ette kujutada ka tavalise veetoruga. Kui on rohkem kui üks veetoru, mida mööda vesi voolata saab, siis on kogu takistus ehk voolutugevuse kiiruse vähenemine väiksem. Seda on ka hästi näha, kui vaatame takistuse definitsioon valemit. Takistus sõltub pöördvõrdeliselt juhtme ristlõike pindalast. Ehk mida paksem on johe, seda väiksem on takistus. Sellest mahub väiksema vaevaga rohkem laenguid läbi. Rööpühendus on põhimõtteliselt nagu üks eriti paks johe, sest iga rööpühenduses olev komponent lisab sellele paksust, ehk just kui suurendab ristlõike pindala ja vähendab seeläbi takistust. Ka matemaatilise seosena saab pinget ja takistust omavahel hästi seostada. Ohmi seadusest teame, et voolutugevus I võrdub pinge U jagatud takistus R-iga. Voolutugevus on võrdeline pingega ja pöördvõrdeline takistusega. Pinge on igas elemendis võrdne kogu pingega, aga voolutugevused liituvad. Järelikult Ohmi seadusest
on voolutugevus igas takistuses võrdne pinge U jagatud takistusega R ning kuna pinge on kõikjal sama, siis võime selle välja jagada. Ning saamegi, et kogu takistuse pöördväärtus on takistuste pöördväärtuste summa. Näiteks seda valemit kasutame kahe takisti korral ka kujul, kus kogu takistus on võrdne takistuste korrutisega ja jagatud takistuste summaga. No nendest valemitest küll kohe näha pole, et kogu takistus väheneb, aga kui proovida korra arvudega. Kui võtta 20 ohmist takistist ja panna rööbiti, siis valem saab kuju 1 jagatud R-iga on võrdne 1 jagatud 10 plus 1 jagatud 10, mis annab vastuseks 5. Kogu takistus on poole väiksem kui ühe takisti takistus. Rööpühendus on väga praktiline ja kasutatakse meeletult palju. Näiteks kõik voolupesad kodus on ühendatud rööbiti, sest siis on igas pesas sama pinge. Alajaamades on ka kõik eraldi liinid rööbiti, sest siis nad on üksesest sõltumatud. Aga kui nüüd kodus ühes ahelas tekib väga väike takistus, näiteks tekib lühis, siis tekib selles ahelas väga suur voolutugevus, mis elektriklapis liitub teiste koduste rööpühenduste ahelate voolutugevusega ja teiste rööpühenduste ahelate voolutugevustega alajaamas ja kogu elektrivõrk läheb põlema. Või noh, läbi põleb ja katkeb mingi ühendus kuskil. Ja no okei, tegelikult selle vältimiseks on kuskil elektrikaitse, mis vastava lühise ahela voolutugevuse katkestab. Ja loodetavasti siis jääb kõik terveks. Võtame kokku. Rööbiti ühenduses on ahelad ühendatud paralleelselt või kõrvuti teistes sõltumata. Kõigi rööbiti ühendatud ahelate otstes on sama pinge, mis on võrdne kogu pingega. Rööpühendusest tuleb kogu voolutugevuse saamiseks kõigi tarbijate või ahelate voolutugevused liita, aga iga tarbija või ahela voolutugevus sõltub ainult selle takistusest ja pingest. Rööpühenduses on kogu takistuse pöördväärtus takistuste pöördväärtuste summa, ehk kogu takistus iga takisti lisamisega väheneb. Küsimus on, kui ole, siis tõmbame juhtme välja.